Masa, ci ngalih apa to? Cang ngalih jaja. Pé kema, Cian. Lan terbaga melali ini. Apa alih cang kema? Alih bot parkir. Festival jani, Festival Nusa Penida. Ajak beli kelambi jani, né kelambi né né. Kelambi apa cap, cap kelambi. Kelambi bontot kéto né. Capil. Ap, stop. Wah, ci malah ngeraco doang malah ci. Cara belian cai ngeraco doang. Bakat abas aja apa ngeraco doang bakat dah. Nyum lemu nyum nyum malah nah ada sepi bang amah ini nah. Sepi bang amah betok sepi. Apa no ada di pesan to? Ya, pesan. Seorang ngajak Wayan to sana. Beli kemu ajaran lah. Oh, ini madan pesan. Coba kemu ajar ini lah, seru rasanya lah. Eh, itu Wayan deh. Hei. Payu ci bae masih. Oh, cang penasaran jak pes né né. Bin pes ah. Nusa Penida Festival né. Baju to. Oh, nah, delik-delik slow. Man, jauh orang Cina baju cara né bagus. Namanya jadi cocok, Cang. Né, ia né apa ci nawang né. Né stand anak né, baju dulu. Né capil né. Botol ada né. Botol. Dah ci torek di kulit sepang jadi tempat gendang né né. Né baju terakhir tu baru sa.